na, amah a hun a pia suak hi ni, khut tawh beng ni. Lungdam ei le, tua kik nei le. Lungdam hang ei le, Pasian hehpihna hangin ah, a banban in ah, Zomi Bup Crusade panin ah, Topa'n tuni ciang nitak khat zong tawlnga lo in ah, hong kalsuanpih in ah, tua ciang maban hong zawhpih Pasian in ah, a masa in ah minthanna tang ta hen. Lunggulh in ah, i omna pan ciat in ah, kidelh tangtang in ah, ei lam bang hi lo in ah, khe tawh pai sang in ah, sum mah tawh, taxi ahi zongin ah, a tuamtuam tawh kipai in ah, tua ciang online tawh phone sum bei zen a, a tuamtuam panin ah kikhawm zel, tha kipia zel, comment ahi zongin ah, i vekpi in ah tha kipia in ah zong tua zong lungdam hang. Khai le, tuni i thubulphuh ding pen Pasian maipha cih hi. Pasian maipha mu mi khat i hih ding thupi hi. Amen. I pil ding thupi a, i hauh ding thupi a, i liat ding zong thupi hi. Ahi hang maipha ngah kei lehang i neihsa i lamsate bangmah hi lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian maipha a mu mi khat i hih ding thupi hi. Amen. In ah hih thum, hun thum ahih teh ka lungsim ah hih teng pan en gige ing in ah, Pasian maipha muh nadingin ah, tuni takin ah Pasian maipha ci phot dih ua le guai. Hei, Pasian maipha a mu ci le nuntakna. Pasian maipha a mu nuntakna dingin ah khat, nih, thum, hun thum ahih teh hun khatna pen Pasian pahtawina le phatna le biakpiakna, Pasian hong piaksa tungah lungdam theihna hanga maipha ngahna tuni ki en ni in ah. Hun nihna pen zing ciangin ah, baya, Roma lian 4 a neu 5, Pasian maipha muh nadingin nasepna suang loin upna a suangte Pasian in a upna pen hoihna in sang hi. Upna hanga maipha a kimuhna gen ding hanga Topan kul a sak le a thumna ah Pasian maipha i muh ding pen i khut i khe i aw i upnate hi nawn loin ah i neihsa ngiat tawh Pasian maipha a kizong ahi hi cih hun thum in a khen ni in ah tuni bel Topa maipha zong ngiat ding hi a ngei, zong phat ding hi a ngei guai. Amen. Simkhawm pahpah ding hi se ve, Lai Siangtho sim dingte pen hong zi ua le. Philippi a lian 4 a neu 4. Topa sungah lungdam tawntung un. Ka hong cihsa bangin tu-in zong na lungdam un, ka hong ci kik hi. Halleluiah. A nihna ah Samuel masa lian 2. A ngaih zaw deuh in Samuel masa lian 2 a neu 30. Kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka simmawh ding hi. Kei hong pahtawite ka pahtawi ding hi. Topa sungah pen lungdam tawntung unla, Pasian telkhial ngei ken, Pasian tung khasia ngei ken, Pasian mawhsak ngei kenla, Pasian tung lungdam in cih pen gen cihtaka gen ding hi ve. Tua hanga Topa hong lungdam dinga, lungdam kohna hanga maipha hong musa Topan hong ciahsak ding hi. Halleluiah. Khualam zihziah nei le guai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Thum vei vantung lam nen to le khat, nih, thum. Pa Pasian aw, na maipha hong musak in. Khat vei lai. Pa Pasian aw, na maipha hong musak. Khat vei khansa takin ah, Pa Pasian aw, na maipha hong musak. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Amen. Khut lam phot le guai. Hei. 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 Hei, hei, hei. Halleluiah. Kisiansuah phot ni nei, ving phot ni vo. I ci sa teng, amah ci le sa pen nisim ang lut zalzal zel ai cia maw. Hong sim a le, Isaiah lian 25. Deih taktak, Isaiah lian 25. A neu 11. Tui pekpa in a khutte a vanvan bangin na khutte uh a vanvan uh ciangin Na hoih lohna teng uh, na natna teng uh, na lungkhamna teng uh a beng tumtum na hi uh hi. Khutbetna le onna tawh kipsak siasia vo. Halleluiah, halleluiah. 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 I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Hong zui, Paunak lian 17, a neu 22. Maitaina in, action tawh tua pen. Maitaina in cih bang kingah lo. Maitaina in zong kingah lo. Maitaina in. Action man nai kei meuh mah bang. Moh bawl khelh bang kei mah. Khuh kheu moh bawl khelh bang. Khuh kheu moh na thei uh na. Gen ning aw. Tahan Lusei nupite in tua Tahan zi khawngah sikbel suang photin sathau sung lo puansia tawh tawm hi ci zut uh ai. Moh bawl uh inah tua a nap khawng siak kawmkawm bawl kawmkawm, ai khawng khuat kawmkawm inah bawl kawmkawm in ei bang kitaih in thu bang ngen damdam ka. Alpian zimziam in hoh limna khat nei a. Zue, maitaina in cidamsak. Amen. Lai Siangtho ah maitaina om ahi ve maw? Late 34 ci maw? Tang 5na, Topa en unla. En to, kei Topa lo. Topa en unla. Maitai un. Tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi. Pasian khutbetna pia to sia cia maw guai. Hei, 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 hei. Halleluiah. Lawm aw, tuni bel lungdam ngiat ding na kici uh la na kibeng kheukheu maw guai. Amen. Hei! Hei! Zuizui Lai Siangtho kammal simkhawm ding maw? Na kammal, i kam pen siang gen mai leng nin bung hi na. Tun zong hon khat na gensiat khit ciang vang tung nai ciang maw? A kei zong e. Tua cianga Lai Siangtho kammal i sim cianga a kisiansuah khia hi ve. Amen. Late 28, tang 1na. Topa aw, Topa aw, onna tawh nang kong sam hi. Khut bengin Topa pahtawina awng ziahziah ni le. Hoi! Halleluiah! Halleluiah! I Topa minthanna tang ta hen. Amen. Zu le, kei hong pahtawite ka pahtawi ding hi. Amen. Zu le, Topa sungah lungdam un. Ka hong cihsa bangin lungdam tawntung un. Tua hoih tak ngaihsun lecin, leitungah lungdam un bel om. Lungdam un ciang leivai-ah om. Khatvei na phone senpih pak lungdam. Sum neih pak lungdam. Vai khat senpih pak lungdam. Lungdam un bel leitung vai-ah om ahi aw. Kha kul lo. Ai-ah lungdam tawntung un pen, tawntung un pen a thi nih tung kingah nawn lo ve. Kha Siangtho sung bek om ahi ve. Amen. Cina lungdam, cidam lungdam, daupai lungdam, daupai lo lungdam. Pasian khasia ngei lo, Pasian telkhial ngei lo. Amen. Tuate kuate nei, Kha Siangtho sung bek om ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Tua bangah Pasian telkhial ngei lo a, Topa tungah dam taleng, na taleng, tua pha taleng, tua pha taleng, sehnel taleng, linglak taleng, nuamsa taleng, nuamsa ta kei leng Pasian tung khasia ngei lo a, na lungdam detdet takteh Pasian hoihnate mu to ziahziah ta ding na ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Amen. Tua lungdam tawntung un cih a at a atna koi lai hiam cih leh thong sung pan hi photphot ahi ve. Ken hih pulpit tung pana aircon nuai-ah khutbetna tawh nong muah uh a, lungdam tawntung un kong cih bel ahi ding mah ahi ve. I lawmpan thong sung pana Philippi khuate lungdam tawntung un cih thong kia lungdam leitungah kisa ngei lo. Topa thupha tawh thong kia ngei om ngei lo. Thong kiat lungdam hi lo a, thong kia taleng, kolbuh khaukhih thuak taleng, haksatna thuak taleng, Jesu Khazih kiang pana ka ngah lungdamna pen thong tawh kisai lo. Amen. Kolbuh tawh kisai lo. Pahtawina le gensiatna tawh kisai lo. Natna le damna tawh kisai lo. Ma kikhak le kihong tawh kisai lo. Hong bawlpa ahih manin a lungdam ahi hi. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah. Halleluiah. I lungdam kei ni-a, gospel i neih kei ni-a Pasian phat a i lungdam pen sia kei, hoih mah. Ahi hang Pasian tungah gospel nei kei lo a, na lu leivai-a na lungdam nading a om kei loh ni nangawn a, Pasian telkhial lo a khut na bet kheukheu ni teh Topa maipha a mu hi ta nai ve. Amen. Khutbetnak a om kei lopi a Topa aw na cih pen Pasian in ka midik a ci ahi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Ken hih dan a gen ka ve. Pasian phat pen maw, thangah dan a phat ding hi lo. Thangahna tawh na phat ni a om le bel tua bel i lung a dam mah ke. Ahi hang na thangah tawh na kingak leh na khantawn Pasian phat zo lo ding. Leitungah i thangah ni sang i thangah lo ni tamzaw, i lungdam ni sang i heh ni tamzaw, i kilem ni sang i kiton ni tamzaw. Tua hi ciangah thangah tungah Pasian phat ding hi lo a, amah phat dinga kilawm ahihna tawh phat ding ahi ve. Nang thangah tawh kisai lo, amah Pasian ahi ve. Hei! Hei! Halleluiah! Tua hangah Habakuk a lian 3 a neu 17, 18 ah, tuu khempeuh si khin, ganbuk khempeuh hawm khin, lo ah an piang lo theigahte hut khin. Tua lai-ah teci pan ding khat zong om lo ahi. Nuih nang mahmah khat zong om lo. Tuu khempeuh si khin, ganbuk khempeuh hon lo ah an piang lo theigahte hut, leng uite gah lo. Aman zong ka gan khempeuh a sih manin, ka tuu khempeuh a sih manin ka lung a dam del ci tuan lo Habakuk in. A nuai bang ci, hi ta se leh Topa aw, hong honkhiapa, hong bawlpa na hih manin ka lung a dam hi. Amen. A khiatna bang hi a, thupha tunga kinga nang hong phat hi keng. Thupha nong piak leh ka lung a dam a, ahi hang thupha nong piak loh hang ka ganteng a sih khit hang nang kong biak kong pahtawi ka khawl kei ding hi a ci ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Hei! Na deih bangin na vai senpi zangzang khol kei inteh, UN te zong sampah zangzang khol kei inteh, phamawh kei, na khut bengbeng inla Topa phatphat in. Na vai mangngilh zen in Pasian phat in. Hei! Hei! Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah! A taktak lungdam tawntung un cih pen mihing sungah a om thei ngei hi lo. Pasian hong piak lungdamna bek ahi ve. Amen. Kuate lungdam ahi ta? Mailamah hong pai ding thupha bekbek a ente lungdam tawntung ngei lo. Heh den ahi ve. Kuate lungdam tawntung thei ahi ta? Hong piaksa thupha a simsimte lungdam tawntung ahi ve. Amen. Topa tuni mawtaw ka neih loh hang zato hong tungsak lo lungdam ing. Topa aw, USA ka len theih loh hang gilpi kensa nei lo ka hih man lungdam ing. Amen. Hong pai lai ding thupha a lamen dente sang a piaksa thuphate tungah lungdam a kote Pasian telkhial ngei lo hi. Tua pen Lai Siangtho in ka midik ci hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. A taktak ci leng hong pai lai ding thupha i ngaihsutsut cianga deih banga leng zangzang sa khol lo hi cianga i bet ding zah beng lo, i khut lamto leng tawi sagih a pha ding bang ke, thadah ke. A hang bang, hong piaksa thupha sim lo lua kha hiam uh hi. Amen. Daniel humpi kikhawina sungah kikhia hi. Pasian in Daniel kem maw kem lo? Kem man hi. Ai a, a thusim khat om hi. Kumpipa a pai takteh, Daniel aw, mantakin na biak a nungta Pasian in hong kem hiam a cih leh, Daniel in bang ci? Pasian in kei hong kem hi ci lo ai. Hong ci uh le, Pasian vantung mite in. Ngaihtakin, Pasian vantung mite in humpite kamkem hi. Amen. A Daniel bel thupha kipiak bia kizutzutin kisiansuah seh lo, kesuk neuh lelin Pasian in bang kem, a pet thei teng kepsak ahi ve. Deih bangin thupha hong pia zuahzuah cin kha siasia lo ding. Hong pet thei a, tampi tak haksatna, accident, mat le hetna khempeuh pana thupha lianpipi na lamette sanga a lianzaw haksatnate hong kepsak dena hong tuaksak lo Pasian tung lungdam ding na hi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. A taktak ci lehang pen Pasian a hawmthawh den keite pen lungdam thei ngei lo ahi ve. Amen. Khatvei papi khat in ah Pasian hawmthawh den ci. Pasian bawlsa na khempeuh hoihsak ngei lo. Mualdung khawng a i ci on pinpen khawng, hi ci suk pian pinpen khawng mu le, lawmlawm Pasian, hih khawng hi ci sak pen pan lo ding in ah, tawm khawng hi ci kawisak le hoih ding hi ci. Tuate singkung sang ve va khawng mu takte ka la ve ma Pasian. Tomsak lih leh le mi a nuai a khawlna nuam ding. Pai phei a tom lua khat mu, hi la tom lua leuleu sangsak le ci. Lungkim nei lo hi ci. Mihingte tua hi. Pek khat nei leng pek nih dei, 100 nei leng 200 dei. A paito a khawl mun om ngei lo. USA te nangawn khapi tungah paito nuam lai. Tuate koi lai pai ding thei nawn lo. Tua hi ciangah Pasian bawlsa khempeuh hawmthawh den hi ci. Tua leh a paipai leh mun khatah umgui neu ngau khat na zam in ah, tua lai-ah umgol peuhpau khat, umgol gol mai ve. Zawl he a khat ka lai. Pasian ka mawhsak bel khial keng ei. A kung neu ngeu ngau, a gah gol peuhpau kituak ngiat kei ci pah lian. Tua tawh nusia pai leuleu, Pasian mawhsak nading, lungkim nading nei lo. Zongzong mawnggol ziaizuaipi khat mu. Gim ing ei. Pasian mawhsak nading than thei pak nai keng in cin, a nuai-a suang khat lukham in a thal lup toh leh mawnggah neu tiuhteuh mu. Ka la, a kung gol venvan in a gah neu teuhteuh. Hih lai-ah umgui lah, a umgui neu in a gah gol. Hih a kung gol in a gah neu. Kituak kei. Hih lai-ah mawnggah pen umgui a gah hen la, hih umgah pen mawng tungah gah leh, gah leh a cih leh mawnggah tang khat kian a lu a taltang kha kak ci ve. Ei, sorry ci a. Umgah hi leh ka lu zan in te ci a. Tua kipan Pasian in na khempeuh a kilawm a kituak a bawl hi ci a. Amen. A lungkim thei ding Topa'n thupha ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Hei! Hei! Kawlzang lamah nidanga tangval nih in ong gah guk. Khatpa, ko Zangam lamah piante bel khualum lam bang ko puan tenteng in phei tawm sung tenteng se lo e. Pai giahgiah lel in a. Lawmpa phei tawm sung tenteng lo a, a puan ten hiah a kalavat in a nung a tep in. Gah ten ong gah a guk leh a lawh lian leh a puan ten kia. Amah suk leh amah tawh ke suk. A puan ten nungtun suk. A taw deih taka ta den cia, na luai, na luai, na luai, halleluiah, Topa lungdam ing ci beh sia cia. A gia lawmpa na khe lua. Hih teng pan kia taw tatin tua zah pia lungdam kul kei. Thei kei teh, thei kei teh. Nak lungdam, lungdam luai ngei Topa, na luai lungdam ngei cia. A bang na na lungdam ci na cia. Ka lungdam. Ke suk ing, hih tengah ka taw tatin na mahmah lungdam ing. Bang hang, Pasian bawlsa leitangin hong nang kekke lai ning ci a. Amen. Thupha ngah keng, senpi thei nai mahmah keng, kikhak kei na ci hang, Pasian bawlsa vangliatna in hong nan mana hih lai-ah hong tuling leng nai meh ua. Khut lamto, Topa aw ka lungdam lua hi, thum vei ci, nakpi-pi in. Topa aw ka lungdam lua hi, Topa aw ka lungdam lua hi, Topa aw ka. Mawk paupau ken, khut beng sia sia in. Hei! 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 Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah! Lai Siangtho sungah en leng lungdam kohna hanga, lungdam theihna hanga thupha om ahi ve. Amen. Johan a lian 2 i et takteh Kana khua ah mopawi om a, Jesu le a nungzuite a kisam hi ci. Kana khua mopawi a lenggah, tuite lenggah su a pian pen Topa Jesu in vangliatna a bawl masak penpen ahi ve. A masa lian ahi ve. Bang hangah hih Kana khua mopawi ah Pasian vangliatna piang dihdih hiam? Tua kan khia dih. Mopawi bawl om ngei lo maw? Om mah, amau bek mo nei hi kei. Mopawi kibawl tek mah, lungdam kiko tek mah, thupha kisang tek mah, bang hang hihte inn sungah Pasian vangliatna theology le Kawlbia theology om ahi ve. Ko sangah maih sang kibang lo hi ve. Hei! Tupek theology cih pen ngah nading bekbek a te hi ve. Gospel bu li kici maw, Mate, Marku, Luka, Johan, Gospel bu li, Topa Jesu tangthu. Hih bu li deihtak na zawh leh na sim tak leh, nang pen pahtawina hoih khat a kipia thei hi leh, Lai Siangtho a simsim na hi na leh maw. Amen. Topa Jesu a sam peuhmah pen, ama kiang pan a deih a nei hi leh. Jesu kiangah damna ngah nuam, khopute masa uh teng, mohnu teng masa uh teng, a dam nuam teng, mittaw khelvai teng, a ta si, tua deih a nei teng Jesu kiangah a va pai a. Jesu hang a phattuamna ding. Ahi a, hih Kana khua mopawite pen Jesu tungah deih a nei hi lo. Leingkah sung hong nei zenzen kha in, haksatna tawh khat tuak kha zenzen le hang, Jesu kisam tawh kei leh ci zong hi tuan lo. I lungdam hi. Amen. Leingkah sung a beite Jesu a kimai tawm hi lo. Hei! I ciang a ciang bek a upate le siate, thumente le i kei a, i lungdam kei le i dam kei le Pasian a phawk kei hi thupi hi. Khut beng in Topa pahtawi sese ni. Amen. Biakinn sungah thunget le thong sungah thunget kibang lo, thungen tuakte le a mun kibang lo. Tua hangah Isaiah 55 le bang a kimu thei hun lai thungen un ci. Zato khawng a thungen Kha Siangtho kimu lo, kimu tak kei lo le. Biakinn sungah thu na nget le, leengkah sung a om lai-a Jesu a sam na hi. I haksatna bek a kiko tawmte i kei hi a, i lungdam ni a Jesu hi thupi hi. Hei! Halleluiah! Kana khua mopawi teng pen, mopawi, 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 mopawi a cih nak le lungdam ni. Mopawi le leengkah sung a om kik lai-a Jesu sam lo. Jesu sam lo. Halleluiah. Amen. Siang gen leng, ei lam khawng ah zong, upate khawng, siate khawng, gospel khawng, thungen hong kisap takteh, thunget tenpia chet ngai le hang, lungdam kohna sang deih ngetna tamzaw. Lungdam ni sanga haksat ni a hong kisam zaw hi ve. Ka tapa Malaysia pai, hong hopih lo tawh kum thum pha ta, koi lam om hiam thei lo. Ka tanu Aizawl a om, gai mah hiam pasal na hiam thei lo. A gilkial sang ciah ding maw, a gilvah sang ciah ding kitel lo. Ko tua teng thu va ngen to, Topa, va ci to duatduat kawikawi na. Hong dawn kawmkawm zong Topa in om sam ahi ve. Phone na kiset thei uh, hong hopih thei ei na kici uh, sum khawng na kikhak uh. Tua tak teng kisam nawn lo maw? Uigo in singtawng tatun zu ne mawk uh ahi ve. Haksat ni beka i pasate a phawk dingte hi lo. Nausuah lah zanhah ni beka i pasate phawk ding hi lo. Na khasum san ni a zong phawk ding a ci ahi ve. Amen. Khut beng in khat vei kipsak ciacia vong guai. Tua hanga lenggahzu a beite amau Jesu kimaitawm lo ahi ve. Lenggahzu a om kihkih lai-a Topa samuaite a beite i Topa nasep kipan ahi ve. Na lungdam le na cidam laitakin Topa phatphat lel teh, na haksat mahmah takteh nakpi-a kuveva lua a Topa kiko kul lo. Topa na zingvaite hong hawm ziahziah ding hi ta hi ve. I Topa minthanna tang ta hen. A lungdam ni vua Jesu sam, lenggahzu kihawm, nak lim lua kihawm. A Lai Siangtho danin en leng a langkhatin ne khin, a langkhatin ne nai lo. Bei. Tua tanu ding zong nop dih a. Ei lam bang nang a sai leu cin nopna dahna ei Zomite tanu tapa haitawi a kimante hi i ngeina hi ven maw? A haute in khong tanu leng nuam ai ve. Hawm ziahziah. Laihpuai a deih lai nuam hi a guai. Hei, om ahi kici. A kicing pha lote bel hong tel siam mai maw guai. A nete la ei ciacia mai in hong en guauguau mawk ai ve. La bei ta. Kua lungkham hiam cih leh tanute lungkham hi ta. Tua laitaka maizumna lianpi pawi sungah hong om ta. Tua leh Mary in ah bang ci hiam cih leh, lenggahzu beh hi, nasep kipan in, ci ahi ve. Topa Jesu in, aw, hi mawk maw? Zekai lo kha mawk hi ngei, ci lo ahi ve. Ka hun tung nai lo hi, ci ahi ve. Tua gen nuam ing tunin. Amen. Mihing khuakah lenggahzu bei aite a hun tung hi lel a, bei cite a tung ahi ve. A lap lo hi zaw lai ahi ve. Ahi hang Jesu in ah ka hun tung nai lo. Mihing lam pan a hun tung, Pasian lam pan a hun tung nai lo. I thunget peuhmah ei a hun tung hi den kei. Amen i cih phet ang ke lo ding a ki-ut hi. Papi khat bangin a zi a cina na thu ngen. Topa Pasian, ka zi a cina na thu ngen ngen. A damsak thei lo na hiam? A damsak nuam lo na hiam? Hong ci nuam phial in. Damsak mengmeng in a kinawh deh hi. A damsak thei lo na hiam? A damsak nuam na hiam? Hong ci nuam phial in. Ei thunget peuhpeuh a hun tung hi den kei. Amen ang ke ding hi ta. Topa Pasian aw i ci ang ke leh a ki-ut ta hi. Ahi hang Topa Jesu in bel ka hun tung nai lo. Na thungetna peuhmah pen Topa a zia khat na ngaih kei leh Pasian tung khasia den ding na hi ve. Pasian na telkhialh loh nading tun hong thangguan ding ka hi ve. Pasian telkhial ngei lo ding. Amen. Nang a dia sia gel ngei lo hi. Amen. Bang hanga Topa in a hun tungsa lo hiam cih leh, Judah mite pilna, Judah mite silngo aina tawh a kibilh lenggahzu thambel sunga a gimnamna leng a bei siang masiah ama a tawh gawm nuam ngiat lo. Mihing a le ama a gawm nuam ngiat lo Pasian ahi ve. Amen. Ei a tawh gawm kha leh i mihing hihna kidawk pahpah ding ahih cianga ei i kiphatsak loh nading, kei hih theihna bangmah hi kei mawk mai na cih ding, na beidon dikdek ding hong ngak ahi ve. A bei siang. Tua leh ei Lai Siangtho a bel nu aw cisak ve. Kawl lai a bel a Chin mingmah ci. A dang Paite lai a te a zong pen numei aw ci. Topa Jesu in Mary pen nu aw ci ngei lo hi. Numei aw ci ahi ve. Leitung nu tawh sam ngei lo. Ei a bel nu aw cisak in a, ka hun tung nai lo hi. Peter zong leng phei. Kipan di ve. Haw papaute khawng ne nai lo. Haw cingciau liante khawng mah nang neng nai lo. Cingciau lian khawng no lo. Thangdah vei bang len ve ne nai lo. Kipan o. Amah nungzuite leuleu bel Topa Jesu kicuapih nuam uh ahi ve. Amah Jesu vangliatna bawl a ciam aw, man bang amau kizai le amau Topa Jesu tawh hun nuam khat a ci nuam uh hi na amau. Takte tu bang hi le le ua. Jesu tawh Kana khua hun nuam khat. A nuaite hampha siu cia. Hei! Hei! Ci pha mahmah ni te nang om le ci. Hih lai-ah thambel. Hei! A tuai cianga. Nungzuite leuleu a Topa Jesu in ah tua tuite lenggah sung bawl dingin ah hong san zaizai, hong san zaizai ding, hong hi zalzal dingin ah tua amau na mipi lakah amau Jesu tawh kibat ciang kicuan ding, ko pawl, ko pawl hi a ci nuam e. A ci nuam e. A tua le Peter zu liam mai dan a hi ding a sak le, bawl dih o Topa, pan ni. Hi dih o. A cih le Topa Jesu in ah, bei siang ta hiam? A cih le, a bei hi ei, dak geugeu bek uh ei. Keu ngen ngut uh ei, khut lam zong om nawn keu ei. Amen zong pia zo mel keu in ah. A lenggah zo keu thilthel ngel in ah. Hawm phei dih o. A cih le hawm phei ziahziah ding, piah zakzak ding a sak le Topa Jesu a pen mihing ta tawh kibang lo. Hih thambelte sungah tui dim vo le, tui dim vo. Ha? Tui dim un. A genkhial nei a. Genkhial keng, tui dim un. Tui e. A dena lenggah zu kum 7 gei a kibilte kihawm, amau phuaih tui tawh kipan dim aw. Peter zu lamet dan, hun nuam khat dan, a cih dan na hi lo. Kicuan. Siatsu tawh a ci nuam a ciangah. Tui dim un a cihte lawmpa a lungke lian. Hih tui tawh ei pawl bang cih bek. Dim phei! Dim! Kei Lai Siangtho ah Johan a kiu tawh sun phei ci ai ve. Dim phei ve. Kei kiang kisawl hi zenzen lo pi bang na. A vek vua vangliatna piah zakzak ding a sak le hi lo. Tui dim, tui tawh amau phuaih pawl kipan ta thong. Thambel a tui dim zong ban kha pipi, thadah pipi a dim nuangnuang. A Jesu la zahtak pian. Hih pa nungzuih bel lemtang tak kei. Zuizui leng grape man ding zong kinei zo khol dei a. Sumpi khiat dingte zun thakin om lel ve. Kei ka gospel pai cil lai sumpi don ding sial ka zun suak den a. Ka vek vua ka neih luat takte lah sumpi don ta le group song sak kituaksak. Sumpi dongte kiang hih lam pai, hih lam pai. Le dim. A dim khit takteh tun bel vai khat peuhpeuh hawm sam lo ding hi a ci a lamen a. Dim khin ta ung ei. Dim khin ta maw? Dim ta ung ei. Man ta ei. Hawm phei vo ci mawk. Gentehna in tua tuhun ah i kha nasem nupite dan in ah tua thambel sungah tui pen ci khat, ci khat e. Ciangkan khat khia. Hasa ba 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 ci khat. Up theih ding na khat peuhpeuh hi leh thu khat hi. A thunget la om lo, a lasak la om lo, a ki-apna la om lo. Dim khin maw? Dim khin ta. Hawm vo. Ha? Hawm phei. Lenggah zu a suak a san hilhial nam veuveu kihawm hi lo. Tui dimin tui mah hi mawk ai ve. Pasian nasep dingte pen tua dan ai ve. Amen. Halleluiah. Tui dimin lenggah zu piang lo, thu zong kingen lo, khut thupha zong kipia lo, tui mah. Hawm phei. Cih takte lawmte nungzuite dah lua. Hih tui kihawm peuhmah ding ei pawl. Mipil misiam vive, tutitep hi ve. Doctor khawng bang khawng, mi galkap bu khawng, mi lian mi pha om kei. Naupang lai lo tua ei dina lenggah zu lim mahmah kihawm ei phuaih pawl tui bang ci. Hawm phei hi mawk a cia. Peter zun khat hong suak. Ho, Pa Khai nang tawm na ciam diu. Hih pang sawl ahi. Ho, Nu Cing nang tawm na ciam diu. Hi a pa hi aw. Zumpipi a hawm kei uh ahi. Amah tui dimin tui mah hi lai, lenggah zu piang nai lo. Suak tui mah hi lai, hawm phei tui hi lai ahi. A sangten zong tui kia mah sang, tui hi lai. Koi pan Pasian vanglian a lenggah zu piang? Tui kia mah dim, tui kia mah hawm ngam, tui kia mah sang ngam, tui kia mah dawn ngamte lei sung pan Pasian vangliatna lenggah zu piang hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai-a thambel leibel pen na pumpi hi a, tui pen bangmah lo mah tui ahi mah bangin a om nai lopi teng mah amen nong piakpiak teng tui dimdim na hi hi. Gentehna la hi la hi veve, ken hih teng pan hong damsak ta hen, dampah zangzang nai lo, amen hi phot. Topan na mang paisak ta hen, pai vatvat nai lo, amen, dim photphot ding. Bangmah damna zong om vava khol ding maw? A dim lo, na dip lohpi lenggazu piang ngei lo ding. Thambel sunga tek bek lenggazu a piang hi a, huan tui khuangte a te a piang hi lo. Hua lai-a lui sung khawng a Jordan gu khawngte tui khempeuh a piangsak zaizai hi zenzen lo. Tua thambel sunga teng bek a piang ahi ve. Na upna tawh na pulak le na lak teng bek mah vangliatna hong piang ding ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi zenzen ni. Halleluiah. Halleluiah. Tulaitak pen mu nai lo teng mah hi phot. Mihing lampang pan a khuak bei phot mah. Nang silngo teng, Judah mite silngo teng a bei sitset takte Topa a kihawm ngiat hi. Mihing lampang panin kikhak mah, UN kikhak mah, lampi kikhak mah, khuak sik keu khat tawh i tuat zawh ding mi gam mi leilak mi namdang lakah haksa mahmah in teh. Ahi a, amen piapia in. Thu ngen ngen in. A om nai lopi mah lamlam in khut bengbeng in. Lungdam in cihcih in. Kama pai zo, hau zo, dam zo, gual zo ta in cihcih in. Na pulak bang hong piang ding hi. Khut beng awng ziazia ni. Hei! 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 Halleluiah! I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Topa Jesu in hih lai-ah ka hun tung nai kei, bang hang cih mihing silngo gimnam veng nai lo. Tunin khuak tawh na tuat ciaicuai teng tuzanin bei ngiat ta hen. Tuat ciaicuai nawn kenla, nang silngo, nang khuak sik keu khat paikhia inla, ei computer i paikhiat takte, Topa, ka cih nading ken ka thei nawn lopi, Pa aw, ci-a hih khawng pan a tak khawng hong om takte, na lenggahzu bei ta hi, kei a hawm ta ni ei bawi aw, hong kici ding ahi. Tua takte nang kisa nawn lo dingin na gualzawhna khempeuh, aw, Pasian hoihna hang ahi ve le, Pasian hoihna hang ahi ve, ci ding. Tua kei le ei kisa kha ding. Amen. Mihing kidawk baih pha mahmah hi ve. Ka gengen, i mang a hoih nangawn kiphasak man ih cianga. Baih lo. David in hih thu na tel lua ahih cianga, hih ciang ka tun nadingin kei kua hi lel ka hi hiam? Ka innkuan zong bang hi lel hiam? A cih pen gampa laka thovai laka a om lai-a, saili tawh tuu a cin lai-a a pau hi kei. A mai-ah galkap mang tampi takte in salam pia ziahziah ta. Kumpi gam tampi tak gam kek khin. Kumpi tokhom tung tu phiuphiau ta. A liat mahmah khit cianga a pau ahi. Kumpi tokhom tungah ka tutna kei kua ka hiam? A cih takte aman Pasian hehpihna hang tel ta hi ve. Amen. Ei teng David hi ngel lehang kei kua ka hiam ci lo ding a, nang kua hi lel na hiam ci ding a. Kumpi hi gen lo. Senggong hi zong kiphasak hi ve. Hausate lai pia ding a sawlte nawn kiphasak zen hi ve. A tua hi cianga ei khawng David hi pek mah le. Maw, kiphatsakna bel hi kei in maw. Tua Goliath bang bel amah tong kua hi na, kei zong bel ngap pak lo sam e maw. Thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah. Amah zong ding ngem ngam se e maw. Zong ka kal de maw, kilon lo, halleluiah. Ci ka kal di ve. Ci pha mahmah ding. Cikpi khat na mat zong kiphasak hi ve ci. Zukham tang zo nawn lo khat na vuak zong kicua hi ve ci. Pasalte lah i zite vuak ngakngak in khan gual la lai ngamngam lo. A suangtang zong lui sung pana tang nga ka top hi na, tang khat a tuk, li om lai, halleluiah. Ci khan ka de ve. Kiphasak pha mahmah ding. I lawmpa kumpi tokhom tunga tutna a thupha sanna pen Pasian hang bek hi cih ama silngo bei kiuhkeuh ahih cianga, Topa, kua hi lel ka hiam? Nebuchadnezzar kumpipa in na ci khial leuleu. Babylon khuapi a et leh phe ziahziah. huan kikhai khat om ci, tu dong computer in tuat thei lo. Babylon khuapi laizangah huan kikhai uh. Tua gun khawng luang in Pazadai ci-a kiphuak in a zi a si, a ta a si. A inn a kang, lungsim seihtasah, lungsim kisiate tua tengah kikoihsak in ah tawldamna Pazadai, tua pen Topa Jesu kianga a gei a pan nang tawh Pazadai ah Topa Jesu in a cih a nuam khawl mun cihna hi ve. Tua hong pau lam ahi ve. Babylon khuapi lian lua mahmah ahih cianga Babylon kumpipa in bang ci, hih khuapi uk dinga kumpi a nong koih, hih kumpi gam pen a uk ding a kilam pen kei kua hi lel ka hiam ci le bel kumpi semsem ding ahi ve. Zui aw le, ka minthan nadinga ka lam, ka kumpi gam kua hi lel ka hiam ci lo ahi ve. Ka minthan nadinga ka lam, ka kumpi gam a ci le, nang lam maw ci-in a tokhom tung pan kisat khia sukin kum 7 sung bawngtal banga lopa ne ahi ve. Lopa limsa ne hi lo, a kikai khia suk ahi ve. KFC hi lo, lopa ahi ve. Tuni ciang mi nekte mah hong nesak a, Sente ante hong nesak a, Mang an hong nesak Pasian minthanna tang ta hen. Amen. Na lawhcinna khempeuh, na cidamna khempeuh, na gualzawhna, na hatna khempeuh, i khutsiamna, hih lai-ah guitar siamnate khawng ahi zong, i hih theihna khempeuh, kei zong ka thugen theihnate kipan kua hi lel ka hiam, kei sang zong hihte zang thei teh ka cihte Topa in hong zang ahi ve. Amen. Kei lo san Pasian na sem thei lua hi cih ka tel ahi. Thang Khan Thawn lo sa Pasian na sem thei a, ahi a, hih pa a pa khak pen hampha kisa ka hi ve. Kei lo san khanlawhna tung thei hi. Ahi hangin Topa in ei hong pa khasak kha a hampha ihi hi. Pasian hehpihna pan khut beng siasia ni. Hei! Tua hanga Judah mite silngo ka cihcih takte i mihing hihna a gengen ka hi ve. Tuni-in Kana khua bang hang vangliatna piang? Lenggahzu a om laitakin, lungdam laitakin Jesu pheih kha uh ahih manin, lenggahzu a beite Topa nasep kipan pah hi. Lenggahzu a beite Jesu kimaitawm lo a, a om lai-in sam i cihteh, tuni Topa hehpihna thupha a sang. I cidam lai, i thahat lai, i gualzawh laitak mah in ah Pasian a phawkte mah i hih ding thupi hi. Halleluiah. Ka hun tung nai lo hi, khat om lai. Lazarus. Hih lai-ah Bethany khua-a Lazarus te innkuan, a nu la ki-at kei, a pa la ki-at het kei in ah, Mary le Martha le Lazarus amau unau thum bek ki-at in, tak a hiam zong tel zo nawn khang in ah, i tel teng gen ni in ah. A khua uh zong koi lai hiam zong kan tektek kul khol kei in ah. Bang hanga hihte a sanggampa uh sihna pana tho cih en lehang, bang hanga Pasian vangliatna amau inn sungah hong piangkhia cih kan lehang, Lazarus a sih cianga Jesu phongset a a samtawm uh hi het lo hi. Lai Siangtho en leng, Mari le Martha te inn ah Jesu zin tung den. Amen. A unau bang uh a en lehang, a Lai Siangtho en lecin a zin dona uh a kitot lo uh ahi ve. Jesu zin do lo lianga kitot lo liang ahi ve. Halleluiah. Topa ading, Topa gam le lei adinga innkuan buai lawh zena zingvai a hawmte Topa in thupha pia ding hi. Amen. Amen. Buaina nam tampi tak a vom le a kang om a, Topa hanga buainate pen buaina kang. Zato luma gilpi kiat khawngte buaina vom. Thongkete khawng buaina vom hi. Topa gam le lei adinga piakhia nuam, sum om lo, kikhawm nuam, bang cih ding, koi cih ding, Topa adinga tuattuat ding hi mawk ahi ve. Lazarus te bek hi ei, hihte unau bek hi ei, Jesu phone, ei kiang bang hi leh phone set a a vaikhak, Jesu kivaikhak ziau cih bang le a la mun dang a om peuhmah lo. Om lo. Kidem. Amah mi a tawm pen 5000 in a zui. 5000 a cih nak leh, mi 5000 a cih nak leh numei pa lo. Numeite in zui kha lo hi lo. Mi a kisimte numei kisim lo. Ahih cianga 5000 a cih nak leh pasal teng ahih cianga a tawm pen numei tawh gawm le naupang tawh gawm lo pen 20,000 nuai hi lo. Tua tawh mi in Jesu a zui miahmiah pen a deihte in a va zuan, a deihte in va pai, Zekhe bang a mai-ah na pai khol. Aina, siluang natna nei nu bang hong kiden lum, hong kiden lup cin puan mongte va lawng. Amah natna hoih lo neite, mi phak le tua bang natna neite khuasung lut le kideng lum ahi ve. Luangkham a Jesu kiang. Min Jesu kiang luangkham a zuan. Zekhe bang theithe kung na tuang velval. Ulian khat thei singkung tung tuang velval ci khawng zong tua ta vai pian mawk ahi ve. Na cina. Hi lai-a naupang no khat singkung tuang vilvel ci khawng bel sitai le lai ve, man bang zaih leng hun nuam khat ci thei hi na. A yang papi to takpi khat singkung a tuang velval ci khawng tua ta vai pian ahi ve. A yang, a ulian hihna, a gasam bu hihna, a khawl u simu hihna phiatin Jesu mu nuam. Mite in Jesu zuan kei napi in a vaikhak ngam ziau hihte innkuan hi. Na it mipa a cina hi. Vaikhak ziau uh. Bang hang, vaikhak ngam zah dong dinga Jesu tawh kizian ni uh hi mawk a ve. Halleluiah. Jesu tuak giakgiak, puan sawpsawp, an nene. I Topa tawh kiho ho limlim, thu ngenngen, na lungdam laitakin Lazarus a sih ma Jesu an vakvak, Jesu tua lai-ah om den ahih cianga haksatna a tuah takteh na it mipa a cina hi ci-a a sam ngam ziau Mari le Martha te unau hi. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Tom gen leng, Topa aana zah dong ding zah cianga, vaikhak ngam zah ding cianga Pasian maipha i zon ding kisam ahi ve. Khat hong helh pak ning. Hezekiah kumpipa, na innkuan sung thu ding vaihawm in, si nite kici lo hia? Isaiah pa in ci phak lai zang hi ve. Hih pa kum 15 a khan kikhan hi, ci thapai hangin kimawk khat lo hi. Kawm lam nga in ci ahi ve. Kawm lam nga in, Topa aw, thuman thutak takin nang kong bia a, ka omna thu hong mangngilh kei in. Lawmpan thu mah nget lo. Ka gitna loh teng maisak o cih bang lehlua hi lo. Nangma mai-ah thuman thutaka ka omna hong phawk in, ci-in kap ahi ve. Kamsangpa kileh, Pasian in na si kei ding hi ci hi. Bang hang, na khitui ka mu hi. Kumpipa na hih manin kong aana hi ci lo. Na khitui ka mu hi. Na si kei ding hi. Amen. Pil lua na hih manin kong aana hi ci lo. Na khitui ka mu hi. Hih pan, Topa aw, thuman thutakin nang kong zonna, na na ka sepnate hong phawk in, kum 15 pai. Hih lai-a Lazarus te unau in zong bang hang Jesu sam ziau ngam, vaikhak ngam ziau, mi in zuan kei napi in amau bang hang vaikhak, Jesu zin dodo, Jesu tawh kithuah den, Jesu tawh cingkam dente uh ahih manin a vaikhak ngamte innkuan hi. Na haksat mahmah takteh, Topa aw, hong pai o, ka vai hong hawm o, na cih ngam ziau dingin Topa aana zah dong dingin maipha a zongte hih ding thupi hi. Amen. Topa, na mai nuai-ah siang kei mah ing. Ahi zongin a val a kanin ka gamtatna om kei. Topa aw, na maipha zong ahi tanin piakkhiatna ahi zong, Pasian nasemte zong na khutbetna, lasakna, thungetna, antanna na mai kong zong hi. Bang hanga kei hih haksatna hong tuaksak na hiam ci-a Pasian na sik ngam zah ding cianga maipha na zon ding thupi ahi ve. Tuate Topa na zing vai hawm ding ahi ve. Khut beng i Topa pa Topa tung la en to sa jong guai. Halleluiah. Amen. Khut lam to sila guai. Topa aw, lungdam lua ing ci vo thum vei. Topa aw, lungdam lua ing. Topa aw, manpha mahmah ci lai vo. Topa aw, lungdam lua, khut beng in Topa pahtawi zezen hi. Tuni ka sermon pen ngai in, Pasian tung heh ngei lo ding. Pasian tung heh khuan om lo. Lungdam ding. Amen. Roma lian 8:28, a it a tate adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak. Jeremiah 29:11, nang a dingin a pha bekbek na hoih kong gelsak pen, nang a ngah ding nu a ngah ding pan thu hoih kong gelsakte thei kei cin, kei hong pia ding pan ka thei hi ci. Khut lamto ni. Pasian in kei a dingin a sia gel ngei lo hi. Upna tawh ci ziahziah le lo maw, hong piang ding ahi. Khat, nih, thum. Pasian in kei a dingin a sia gel ngei. Khat vei lai. Pasian in kei a dingin a sia gel. Khat vei lai. Pasian in kei a dingin a sia. Khut bengin Topa pahtawi zezen. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Tua leh ei kiang dan dingin gen ziau ni na, phone a set uh takteh Topa Jesu in ah pai pah lo in ah ni nih tam lai hi ci ahi ve. Tua zong den a dan ah ka hun tung nai lo. Mihingte zia le Pasian zia. Late 25 tang 4-na hong zui sin uh le, Topa aw, na zia na tong, nangma dan, nangma khi, na idea hong theisak in. David in ah Topa nangma dan a thei in hong bawl in ci ve. Pasian zia i tel ding kisam ahi ve. Amen. Tua ke Pasian tung kikhasia den ahi ve. A piangthak lua a lam kei khat lawki a suak ek vat thei om ahi ve. Thupha bekbek tung na ngah, na kingak a, na mai-ah na deih bang leng zangzang khol kei leh. Tua ahih manin tuni-in Pasian na telkhialh loh nadingin. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna takteh i lawmpa ihmu zo hi ci. Ihmu zo a leh nuamtuam hi lo ding hiam nungzuite'n ci. A Lai Siangtho in ihmu a cih ciangin si a cihna hi ci. Ahi a, ka hun tung nai lo hi. Si zen pen a hun tung nai lo hi loin a lap lo hi zaw ahi. Na ci uh na, tua sipi bang cih ding. Ahi hang Pasian zia le mihing zia kibang lo, tua hong gen nuam ing. Nang a zong a hun tung nai lo. Amen. Amen. Tua hangah i la phuahna, Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo sak in aw, ci kai ve. Pawlkhatte na tel lo cia, Topa aw, a hun a cin dong, a hun a cin dong hi lo. Peter zu masa lian 5 neu 6 ai aw. Pasian in ama hoihsak hun teng lam ding. Ei hoihsak hun teng lam ding ci lo. Ama hoihsak hun teng lam ding cianga, ama hoihsak hun hong cin baih nading. Ai cia, Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zo. Tua ai cianga. Halleluiah. Si zen pen bel kei bang a hun tung nai lo hi lo in a lap lo a ci ta. Tua leh va pai uh. A va pai takteh si zo bek hi lo in ah lawmte'n na vui khin ta. A vui khit takteh Mary hong pai in ah Mary i kahna tamlawhna tua kikum khawm ni. Khatna ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, ci leh, ni li pha khin ta hi. Tho thei nawn lo ding hi. Amah Judah mite'n upna ngeina silngo khat na nei uh ahi ve. Mi khat a sih lian nak leh a kha paikhia in ah, a kha vak kawikawi, vak kawikawi in ah, ni thum sunga, ni nih zong hi thei, a ni khat zong hi thei, ni thum sung nauh sung a kha lut kik in a tho kik om thei ahi ve. Tua ciah amau misi pen ni thum koih, a hang bang hong tho kha hiam ci-a, Judah mite upna pen ni thum ah a tho om thei ahih cianga ngak uh ahi ve. Ei Zomite zong misi pen ni thum koih, ei a bel tua hi khol ken cin. Nidang lai bel a nei a lamten kha khat khat bang a koih uh hi na, ni sagih cih bang dan. Tun Kawl lam bang a bel cidamna tawh kituak in ah, zingsang lama a sih leh nitak lam kivui pah, nitak lam a sih leh zingte kivui pah. Tua hi ta. A yang Judah mite'n bel ni thum koih, ei a bel a khiatna thei keng in, Judah mite pen ni thum hi in ah, ni thum sunga a tho kik dingte tho thei ahih ciah, ni thum sunga a thawh kei leh si taktak ta mat ta nuai ve. Tua cianga Mary in ah ka u si dah lua ing ci lo ahi ve. Ni li pha ta cin a calendar gen ahi ve. A khiatna bang lap kei teh a ci ahi ve. Tua bang sun bang ci, ni tawh buai ken. Ni li pha ta leh, ni tul pha ta leh, a ning dong keng koi lai a vui deuh hiam? Amen. Amen. Khat gen kik pak leng. Tua leh ni nih ni bangin tung, Jesu tung in ah, Lazarus aw, hong pusuak in, ci-in sam in, Lazarus hong tho in ah hong ding zeza leh, Jesu vangliatna hi ci khol lo ding, ei pawl zong khel thei mahmah i cianga, comment khel thei mahmah i ciang. Bangmah Jesu vangliatna hi kei, za lamah ka nite tapa Cin Khol Thang Pau Lun Tuang zong nitak lam nai ni in tho in vak pah viveng zaw lai e. Ci lel ding, ci taktak ding, ei pawl. A ni khat ni, a sih ni sun kim khawng khat in tho kik in Jesu in va thosak leh zong, bangmah Jesu vangliatna hi kei. Khatvei ni a thawh khit phetin zong, Zomi crusade a pai pah veve zaw lai. KFC hong taih zaw lai, ci lai dai ve. Mihingte'n silngo tua bang Pasian vangliatnate a neusek baihte i cianga. Aina, tua i cianga Topa Jesu in ah tho thei ding hi cih ni thum upna, Judah mite silngo upna pen vui phot ahi ve. Halleluiah. Hi thei ding hi cih amau i upna beisak photin a ni li ni-a tung ahi ve. Ni li ni teh Jesu in, Lazarus aw, hong pusuak in, samkhia ahi ve. Tuate Topa Jesu vangliatna kilang ta ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Tuni a na thunget zing tengah lecin Jesu khong cizak khol lo ding. An ka tantan le bel a ngah hi sa bengin a tangkik leuleu nuam ing khang si lel ding lai. An tan zawh mana thungen, thunget zawh mana na ngaih hi kei zaw a, i tan le i nget zawhna zong Pasian hehpihna hi lai ve. Amen. Amen. Tua na vision le na thungetnate peuhmah pen lungkia ken, a hun hong tung ding hi. Amen. Halleluiah. Ka khua ah Sia Khen No ka cih khat, nidang kapi ki-uk ahi ve. Ka nih uh a kapi suan ding gen kei a man, kapi suan in thawnpi aw. Kei ka innsung min taktak thawnpi zaw ahi ve. Ka nungsapna hi la. Kapi suan in ci. Bang kum bangzah te gah hia ci. Kum 3 te a gah lian hi. Ci, ka lai. Kum 3 gen lo, kha 3 zong sawt a sa ing. Ka ci leh, koi a pai tuan ding na hiam ci a. Kapi suan tak kei leh te ko pai sawm na hiam. Mai ve. Na ngak mana sawt a sa hin, ngak lo hi ta leh koimah pai tuan lo ding na hih ciangah, an mah nene ding, ih mumu ding, ha mumu lua ding. Tua hi ciangah Pasian phatphat lel in, a hun hong tom ding hi. Hei! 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 Halleluiah! Khut beng hi, Topa pahtawi ziahziah ni. Tua ahih manin ah i thubulphuh Pasian maipha i muh nading pen hong piaksa thuphate lungdam ko ding, Pasian tung khasia ngei lo ding. Lungdam tawntung un a cih ciangah nang ci nih tung kinga lo ding. Nang dinmun tawh kisai lo, amah Pasian. Amen. Hei, tua ahih ciangah i cidam Pasian, na Pasian hi lel ding, hau ding Pasian, zawng ding Pasian, hong kigensia ding Pasian, hong kipahtawi ding nuam pah nai lo ding. Hong gensia teng mah zong ni khat i gal suak kik lel in lauhuai mahmah hi. Nuam lel la nai ding nai lo. Tua teng man a lo le kang comment kik lel ding nai. Tua ciang Pasian tungah kinga ding. Tua dingin a Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Tua ahih manin ah Samuel masa a lian 2 a neu 30 ah hong zui le, kei hong pahtawite ka pahtawi ding hi. Pasian na phatphat nak le Pasian in nang zong pahtawi ding ci mawk ahi ve. Amen. Ka thangahna khat hong sim lai ning. Late nambat 40, tang 10 le tang 6na. Ka hotkhiat ding a deihte in Topa lian hi cihcih ta hen. Thu ngen ngen uh hen hi sam lo ahi ve. Thu ngen kei ni cih Salmon in bel na lak en la maw. Ka deih banga hotkhiat ding, damsak ding, hauhsak ding, gualzawhsak ding a deihte in thu ngen ngen uh hen ci lo. Topa lian hi cihcih hen. Ngen ngen ding hi lo, Pasian phatphat ding. Na deih luatnate bang mangngilh dingin Pasian phat ding. Na natna mangngilh zehna Pasian phat lecin, ei, hih nu hih pa, ama zingvai nitakvai nangawn mangngilh zehna kei hong phat, ka vaihawm kul ei hong ci ding ve. Halleluiah. Kei i gamah diangdiang hi vengin hong thei mahmah sam na hih ciaute kum tam ta ih cianga. Papi lung, thu lungngai thei le sia pawlkhatte in, Sia Thawn, na lawhcinna thusim a om bang om hiam hong ci a ve. Samson zong kidong mah a, na hatna thusim kawm hiam ci a ve. Na lawhcinna thusim bang hiam hong ci. Ken bang ci. Bangmah thusim lasim a om deldal lai zang, thuthuk lua om hi lai zang kei. Thuthuk ngeungau lua om hi kei. Khut bengbeng ding, awngawng ding, Pasian phatphat ding, kiphasak lo ding, khitui khawng luang ding, Topa phat ding, a hai bangah lam ziahziah ding, Topa vanglian na sep le lai ve. Halleluiah! Hei! Hei! Topa pilna siamna a nei lo kei sang zong a kah lo, pilna nei lo kei pa ka bang gen ding ka hia? Cia i kah cianga Topa i din toh takte i gen peuhpeuh hingsak le lai ve. Tua pen gualzawhna lianpen ahi ve. Amen. Late number 50, 14 le 15, tua gen ning, tua ciang khawl ni na. Hong zaw le, lungdam kohna Pasian tungah pia un. Tua pen a neu 14 maw. Tun a 15na, haksat hun ciangin hong kiko un. Note kong honkhia ding a, note in ka min na thangsak ding uh hi. Tua Lai Siangtho 50, 14 le 15 ahi ve. A neu 14 le 15. 14na, lungdam kohna biakpiakna pia un. Hi phot. A 15na, haksat hun teng kiko un. Amen. Tun Pasian maipha na zon takteh lungdam kohna bekbek report pia phot ding. Amen. Bang lungdam ko ding ei tengin. Mawtaw nong piak lungdam ing, i vek a mawtaw nei ngeingai zen den dihdih lo i ve. Tua ciangah mawtaw neihna tawh lungdam ko ding hi leng i vek a hehsa i ciah kul. Topa aw, vanleng nong piak manin lungdam ing ci leng ei pawl in nei lo. Bang lungdam ko ding, mawtawte, vanlengte, suaite, ngun le khamte sanga, Topa aw, khut nong piak a a kizang thei, khe nong piak a a kipai thei dinga nong piak ka lungdam hi. Panpan ding mawtaw sang thupi zel lo maw? Khe nei zezan ding thei kei lete bang ci ding. Kia bang Pasian a sa vung piak hi na. Nuam zeze le lai ve. Halleluiah a kici ziahziah le le na. Lawng pen bang hih ciau leng amah tan kul nawn lo le lai. Nuate tong nih nih ding tan hi ve uh ci. Na tan teng uh puantung silh khat cing lai dia nuate khaw. Topan khe bek hong pia lo in ah a kipai thei ding zong kikhep se. Hi mah lo maw? Hih ci zaza le bang cih mawk dih. Suai lawng pen i teng zong ang kingai lo dih ve. Nui kei uh manpha mah ahi. Amen. Khut hong pia in ah, i deih dan ah hih ci kawikawi se, nop mahmah. Zan zeza mawk leng. I paite i ci pai zaza mawk leng. Palik khat bang kawkhal teng man dih ve. Sia Thawn ko pai ding. Bang e. Lum leng koi ci lup ding. Thopuan khun sa suak ding. Pasalte bang i zite kikawi thei lo dih ve. Vai sa luai ve. Guai, tua i nuih pakpak i cihte thupi mahmah hi. Amen. Khetuh khawng, khetuh khawng pen tua hih khawng tana a pehte uh pen steel te bek tawh en peh zo. Tuate pen phalbite nak vot luai na a silum dedek uai ve. Ai a saiha tawh kipeh leh ei thak uh, ei guh tawh kibang. Tua saihate nang lei zawh ding hi lo. Million khat khat a man ai ve. Khesit gen lo, khetuh nangawn a lei zo lote hi ve. A sit hong pia i Topan minthanna tang ta hen. Amen. Hei! Mawtaw sang lungdam koh zak koi le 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 guai tua. Mawtaw khawng le mun khat hong lawn khia ding zong hi le le. Na lutang na sat khap mel zong a kithei lo le le. Amen. Tun kei bang leu cin ka mit hong phe leklek ding ai ve. Tua pen ka mit phe tan ni ngeih cia ka sawm hi lo. Amah phe kei le pen hih ci le la le keu dingin i mit a, amah i hah mana khua kimu hi lo. Hong sia vuan vai zen de. I mit sungah a tui a om cia khua kimu ai ve. Maw, ko sinna. Mit tawh kisai. Hei! Tua pen i mit pen hak le la le keu ding ai cia Pasian hun a sak takte a sa suk leklek ai ve. Tua pen ken ka mit phe tan ni ngeih ka cih lo na. Kong gen kawmkawm ah thangkha dawn na thu gen kawm in na mit keu le hoih ka cih. Aman hun a sa, a sa thei le na. Ka mit phe tan cih pen hih ci sa sai maw le. Ci maw le piang lo ding ve. Halleluiah. Amen. Covid hong om takte oxygen a manphat lam thei. Ken a manphat hi lo. Ken Covid a omte oxygen a om lam thei. Kawlgam nainganzi om ciangah dalan cih khawng thei kai ve. NLD cih kha, Ngitu, G7 cih khawng tua kei ken thei se lo. Kei thei bel 1 to 5 khat hi na. Tua hi ciangah i Covid hong om ciangah oxygen a manphat lam a kithei hi na. Zangkong khawm ah lawmte, tua i it mahmah a site oxygen nak lei zawh lua. A oxygen zong a bunga kitung kei. Bung thum bung li, mun nih mun thum a tuan ngah lo. Pawlkhatte a sum om eu au kei, lei ding mu ngiat lo. Oxygen tawh kinungta a, ahi hang leitungah oxygen bei lo napi in kisi veve hi. Nuntakna hu hong kawm Pasian minthanna tang ta hen. Tun tua bung khatte bang nai tam khan het lo ai ve. Tampipi man ai ve. Teng khat khat a lei ding hi leng tua. Na nu sung pan na suah deh tu zong na kum tam ngen lel hi ve. I sipuazi khan lo a i kum na khang kei ve. I kum kidotdot kul kei a cih dan a. Tuni ciang Topa'n i ngek tung pan oxygen tam ding ngel hanga pek khat zong la lo ai ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Tua bangte na phawk theih tak cianga Pasian hoihna lungdam thei pan ding hi ve. Amen. Tua hi kei leh hong piaksa thupha ngah ding ngaihsun, hong pai lai ding ngaihsun na ve, kiheh den, kikhasia den tawh. Cina, migilote lawhcing hong pai ding hi na, heh mai ding. Ahi na, bang ding dahna ei tung hong tung hiam hong pai den. Ka vengte in la thuak se lo uh a. Tua khawng hong pai dingin, mi mawhsakna khawng hong pai dingin a, tunin tuate ngaihsun lo ding. Lungdam den ding. Amen. Tua lungdam cih sungah pen kha, pumpi, lungsim dam cih taka dam ahi ve. Koi, pulak dih ni, khut lam to vo. Ka kha a cidam hi, ka lungsim a cidam hi, ka pumpi a cidam hi, dam cih takin ka dam hi, thum vei pulak setset ding. Khat, nih, thum. Ka kha a cidam hi, ka lungsim a cidam hi, ka pumpi a cidam hi, dam cih takin ka dam hi. Halleluiah. Khat vei lai, Topa hoih hi men ci ni. Topa hoih ahih manin ka kha a cidam hi, ka lungsim a cidam hi, ka pumpi a cidam hi, dam cih takin ka dam hi. Khat vei lai, Topa hoih ahih manin ka kha a cidam hi, ka lungsim a cidam hi, ka pumpi a cidam hi, dam cih takin ka dam hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tunin Topa tungah lungdam ko ding. Lungdam ko ding om lo cih bang om lo. Amen. Zato awng nawn lo a na ei teng hih lai-ah hong kikoih hi lo ahi. Awng lua hi. Gimsim lete special khan hong kipia lai ding hi. Ahi a, zato awng napi in biakinn sungah hong koih i Topa in minthanna tang ta hen. Thong a mi ta nawn lo a ei teng hih lai-ah hong kikoih hi lo. Thong kia thei lo ding khong kisa se lo ding. Lem le kikia thei. Tua ahih ciangah biakinn sungah hong koih i Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua hangah David in Topa hoihna na sim ahih ciangah, lumin ka ihmu a, khuavak ta ahih manin ka tho hi ci lo ahi ve. Tua pen leitung ngeina ahi ve, khuak ahi ve. Lumin ka ihmu a, khuavak ta ahih manin ka tho hi. Tua pen leivai ahi ve. David in khavai ah, lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih teh ka tho hi. A lum khempeuh tho hamtang amah khan pia lo David in. Topa kepte bek tho ahi ve. Amen. Lupsuk nang thuneihna thawhtoh ei tawh kisai lo. An nek duh bangbang hih lai-ah a guan lamsang nang neihsa nang thuneihna a lenkhiat nang tawh kisai nawn lo. Hi mah lo hia? Amen. Tua ahih ciangah tuni-in ah ei Zomite pen khatvei i kihilhna zong man lo hiam ah, akhuang ta tho hun ta ci-in ah, akhuan sialsial a tho hamtang ding a lai kihilh in ah, misi lu gei khat ah aklui sagih khong koih ve. Khuangkhuang ta le tho lo di ve. Misi man zah in a lady a cih dan hi ve. Nak lady lel di ven tua. Tua hi cianga a khuan man hi kei, Topa hong kep man hi. Amen. Halleluiah. Ken hih thu nak tel lua, ka sung lam pan ka telna sa hawm thei, sawn thei lo. Tua hi cianga tuni ciang hih ciang kong tai lengleng te in a khutbetna peuh tawh hun man ciangah peuh nong let amen nong piakna uh, comment peuh nong piakna uh, hih ciangah i gamah Topan kum 20 val hong taipihna pen a thuthuk ve vam kei. Tuate na hi. Topa hoih hi, Topa lian hi, khut bengmeng ding. La thu thuk ngeungau lua zong kul khol kei, Lai Siangtho zong a thuk ngeungau lua tel kul khol kei. Na tel semsem le hoih lel, hai phiatphiat lengin Topa phatphat ding, thupha ngah ding hi lel. Pasian mai-ah pil veva kul khol lo. Hai pian phiatphiat lel ding. Topa phat ding. I tei vengvang le hoih lo. Tua hangah Lai Siangtho sungah lai theite na ci ahi. Lai theite cih pen a thei takpi hi. A thei lote lai theite kici lo, a theite a thei kici ahi ve. Tua lai theite Jesu tawh kigamla. Nang pen Topa tawh kizom ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah.